Бүлүү куорат өрөгөйдөөх үбүлүөйүн силовой экстримҥэ күрэхтэһии түмүктээтэ. Салгыы биһиги улуустааҕы корреспондеммыт. 30 секунда ааста. Бу курдук республика быыппастар былчыҥнаах, тоҥ иҥиирдээх, күүстээх-уохтаах эрбэртэрэ силовой экстрим күрэххэ тыҥааһыннаах киирсиилэри көрдөрөн, бүлүүлэргэ умнуллубат түгэннэри бэлэхтээтилэр. Оһуобай үчүгэй буолла. Барытын көрөбүт, ыалдьабыт. Ким күүстээх бу күрэххэ кыайаҕа диэн эрэлбит улахан. Сахабыт сирин күүстээхтэрин илэ харахтарынан көрө Ален стадиоҥҥа бу күн кыралыын-улаханныын тоҕуоруһа муһуннулар. Амматтан Егор Анатолий Баишевтар маннык күрэххэ иккис төгүлүн кытталлар. Ходуһаларыттан күрэххэ кэлбит аҕа уолунаан кыах баарынан кииристибит диэн санааларын үллэстэллэр. Маннык стримҥэ өссө иккитэ киристибит аа. Иккитэ киристибитигэр ото массыына кисэн көрөбүт ааны табыллыбат пока. Иккис туоппут үһүспүт хааны болар ынебат да брат. Всесторонне развитый буолуохха наада. Аны улаан биһи улаана үчүгэй дьарыкпыт хин дьарыктаахпыт гынан баран бу оттуу оттуу кэллибит 2 тыһыынча тоннан оттаатыбыт. Үлэбит быһыгар хынына таары дьарыктанабыт. Хин тэҥэ маннык результакка дьабыт үөрэбин. Нормально диэн бэйэбитин сыаналыыбыт. Ши. Барыта аҕыс кыттааччылаах күрэх биэс көрүҥүнэн барда. Ол курдук мас тардыһыы, 300 киилэ ыйааһыннаах көлүөһэни миэстэтиттэн саҕарытыы, ыараханы тардыы, паз автобуһу 30 миэтэрэҕэ соһуу, итиэннэ 195 киилэ ыйааһыннаах лобоой тааһын көтөҕүү буолла. Кантовка бар. Биир туох тиийбэтэ. Онно мас бар олох. Биир маһынан хотторо. Кыһылаах байта. Улата. Сыдьартынны ханады. Өтөрүнэн умнуллубат уос номоҕо буолар тыҥааһыннаах киирсиилэр түмүктэригэр Нам улууһун күүстээҕэ Евгений Иванов кыайыылаах тахсан Лада Гранта күлүүһүн үөрүүлээх быһыыга-майгыга тутта. Бу күрэхтэһиигэ кэлэммин олох үчүгэйдик кытынным диэбэппин иһин биир аҕыйах туохтар бааллар этэ. Ити түмүгүн быыһыгар тэҥнэһэн бараммын ити качествонан диэн кыайдым. Биир кыайбыппыттан олус үөрэбин. Оннуттан бу дьарыктаммытым мээнэ хаалбата диэн дуоһуйабын. Бүлүүлэр күтүөттэрэ Тааттаттан сылдьар Михаил Саватеев кыранан сабырыйтаран иккис миэстэҕэ тигистэ, итиэннэ 70 тыһыынча уу харчынан наҕараадаланна. Онтон үһүс буолбут Бүлүү күүстээҕэр Юрий Протопоповка 50 тыһыынча тигистэ. Ити курдук 380 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйү өйгө-санааҕа хаалларан үрдүк тэрээһиннээхтик бэлиэтээтибит. Мантан салгыы тапталлаах Бүлүүбүт өссө сайдарын туһугар үлэ-хамнас салҕанар. Александра Хабытчарова, Леонид Минкяров, Иннокентий Колесов, Саха телевидениетэ, Бүлүү улууһа.